nima ndenda tuingire hau warispa twire inyuothe murarwira wega kwa andu a Murang'a very thina wiha gwenda kuga muthikiriria wa Kiririmbi muthenya wa muthi nima ni kuri na thina na gutina mai maiganu thina wa Maragwa Etraji na nie ta mundu uri otongoretie Kimorori ndi thini wa account assembly ya Murang'a ni njuyo na gwakwa Kimorori gutire mai but since in memorial gorete water company imwe itagwo Mswasco na Mswasco all along ni koretwo ikiremwo ni gukinyia mai no riria marageririe na makirobe with the national government Mswasco ni ya mbere kuri Mwasco yeah na Mswasco elected goretio ni MD Mary Ginyaga ikoretwo ikuo na matuko maria mothe jikarite thini wa Kimorori gukoretwo kwina thina wa mai it is now the time turona ni arageria kuingiria mai na gitumi kimwe ni giki wa mbere Mswasco kana Mswasco ucio tongoretio ni Mary ni gwenda kuga ni athiete miles ahead akanyitana na national government na county government na gwetha other donors aria mangihota gukorwo magietha kiria kingicoka mashinani kuri muikia wa kura kana kuri community itu ethe mai na ni ageririe muno akirobe na akidesign mai ma Igeda water irrigation water na thutha wa kurikia na gakinya 99.something% ni gukoretwo kwina invested interest people aria maroka na makenda kuonania Mary kana water project ino kana water service provider uyu ndangihota gukorwa akihia andu mai na riu ngenda kuga invested ni atia marenda invested interest ni ariri invested interest ici ni iriko ni andu aria meendete na andu matari na wendo wa andu aikia kura kana community ire thini wa Maragwa na kiuria kiria kiho ni atiriri ni kuri na regulatory board itagwo WASREB niyo ina mandate ya kuria water service provider uyu ri niki araremwo ni gukinyiria andu mai ni ngoretwo ngiuria atiriri nie muheshimiwa ni ndimuikiirie kura na ni muheshimiwa wakwa na ni muheshimiwa nyendete ndire ndagia na difference nake no ndari oka hari nie kana akinjira oka tuikare thi ngwire no niyo njira iria ngwenda tugere no nie hakwa ta mutongoria wa Kimorori Wemba ni ngoretwo ngietha uria andu a Kimorori mangiona mai na ngikorwo